Khoros rohorliya da? Khoros khe to rohorkha, khoros rohorya wngno bo. Ani bwskango aptwi gothona wngkha. Erpore khai police ma naharkha. Police naharya khoi, naharphuru hwnkha khe bo nokhor thangkha. Bono usolo gate ma songmani gate ma nukha. Ang phaimani pore to bo daily phaima nugo, hwnkhe ma songya le mungo. Ma songya rok wngmani karon hwnkhe tini ya onek somoi bazar kwrwi, onek somoi bol kwrwi, obo hai rok. Ang abo legal kok sao to, ang kemni phaisa ang kok saya. Ang je nukmani. He, sabo wngkha? Borom gwnang, ang nini rangchakni jorano kisa kebengmani hai kwlaikha. Kisa jora da rimano? Ojit babu, sade, sade. Bahai khe saimankha sir ani khorang? Khorango bujikha ta, nini channel o naitong bwlasa. Oho. To belai hamjago norokno sir, bahai khe male. Hor kaham, hor kaham. Babisa bwkhak chini maphani soman norok. Hor kaham, hor kaham. Chwng nini bwsani soman hai phano kisisa nwng bai kwrwngnani khub chaitokha. Ang bibinno busy wng tongo do, yang ekdige BLO ni samung khaio do, BLO, booth level ni. Hwnkhe yang bibinno jamela o tongo do, osuk bisuk tongo, nukhungo wngwi. Borom gwnang, nwng to nukhuna ang bo baddoye nini rwngnokni mangpili ma thumwi kha. Nukha. Hwnkhe tabuk jeta call khaikhe ba kisa kwrwng laikhe ba. Kubui kokno nwng bo sakai hamnai. Hwnkhe je Kosmi Debbarma je apnini kukar. Sade. Bisi dok romwi rwngnogo bo khechari songjago. Sade, thik no tongo abo. Bibinno dhoroner gabilota karone bini kormoni bo phol mankha, SMC committee ni report kwlaiwi bo tini mamui songnani bonchit hai bla na. Abo hwnkhe jeta apni songni khuktwi, SMC committee rokni khuktwi. Thik no tongo. Bini khuktwi hinkhai sorasori ni ang o kokno khulok tongliya sir. Nwng bai kok ya hai phano chwng short, short khe sadi da. Bujilai nwng. Je short khe sadi sir. Nwng bai kichisa raida chaya twi halok bonani nwng bono kok riwi manyani bagwi bo tini ano mamui khechari songnani bonchit khlaio SMC committee bai gwdalwi. O kok ta sir, hwnkhe tabuk to abo kok kolokma salai thangkhe kwbangma kok tongo. Hwnkhe nwng le jat kubui bobo hai wngwi abo tinglaimani? O sir, abo obotwi se nala bo je o je bo je kok hamya sao hwnwi je silchamani. Hello. Abo kwcham se sir do. O kok hamya kwcham kok se na? O kok hamya je silchamani abo kwcham kok already Champawar PS o. Ha? Already Champawar PS o paisugwi ekdom letter. Jotono letter. Mane mutual ni letter rok tongo do ani thani. Bini thani bo tongo, PS o tongo. Okay. Apni PS o call khainai mano do, Champawar PS o. Abo hai ta, hingkai tabuk je 5-6 mas ni ukulogo je bo bahai khe je tabuk o kom kok hamya, mane phuning ni bepar o hothat khai bo abo kebo ta salai sidi norok aino to dondoni, dondoni wngnai. Abo sadharon bepar se, obo nono bo tas khaio ko bole eve teasing bepar se. Norok suara ha wngdi hinui handshake riwi 10-12 jon borokni bwskango thana o je mimangsa khai rohorwi milar khai chwng susto bhabe na school porichalona khai tongmani do. Kintu er moddhe bini gafiloti nukjakha do, ebo kono ekdin duidin ya, bosore bosor bini gafiloti je mid day meal ni rang, ek maso mase mase habya, 3 mase ekbar, 4 mase ekbar. Ang khaina muchungliya hinwi bo saptao, ang ka saptao 2 din rok se phaio. 1 din phaikhe 3 din phaiya, 4 din phaiya. Obo hai ta. Borok gwnang o jora rogo nini kokno kebengma kwlaikha. Bisi dok bo nini rwngnogo khechari songtani bisi bisi romwi gabilota tabuk apni samani kok. Hingke 5-4 bosor swkang le tamo wngwi bono apni report riliya ba SMC committee ni khunjugo report kwlailiya, hothat ta kwlai ba kwlai. Abono ta, abono khnadi, abo khai. Abo khai ani school management committee ni bepar do. Aboni bo bai nala interview na, naha khai borok bai kwrwng khai. Na, borok mana. Ekdom. Okay, okay, kwrwng nai. Hingke tabuk tei kisa kok. Kwtal babe je cooker, yakhe ba khechri songnai. Bini bumung tamo? O, kwtal babe je cooker ni, SMC committee rok jeta niyok khaimani, bini mung khai Binota Debbarma. Bwsai ni bumung tamo? A local ni no. Bwsai ni bumung tamo? O, bwsai ni bumung khai Sri Rishikesh Debbarma. Rishikesh apni school ni management committee ni chairman da bo? Chairman, management committee ni chairman. Hingke management committee ni chairman ni bihik no mamui songnani apni rwngnogo manphika ta? Borok no rio do, ang aro. Okay, khwnagari borok no, please, please. Mane, nini school yakhe bo rwngnok ni SMC committee ni chairman hingke Rishikesh Debbarma. Hingke tabuk bortomano kwtal babe cook ni samung manai bo Rishikesh ni bihik. Okay, okay, borok no. Hingke tabuk ang abini rwngnogo wairi thangkha, borok mwnang Sodagar Koloi bai visit khlai phuru waisa. Ang khnakha, ang osusto wngwi medical o tongo do. Ang nukha. Borok mwnang khe tabuk mo se ang abini rwngnok ni charodige ba mane o posim motor digin adha kilometer, adha kilometer himwi naitukha je kaisa koktwma thumthani kaisa YouTube channel o nukmani je ban twi khokchao hwnmani. Aro to adha kilometer charodige school ni kunu jaga phano ban kwrwi bwla borok mwnang. Adha kilometer under o da? Tongo, pochim dile se rubber bagan tola se. Thik pochim bagan kwrwi da rubber bagan. Aboni kisa nongkhor thangkhai. Dorona twi char kani rok wngkha ta, pas kani rok. Okay, hingke ang hoitoba pochimo sogwi liya na. Hoitoba pochimo sogwi liya na. Hingke borok mwnang tabuk o je abini staff je khoroksa chini madam tam se bumung kamo. Madam, madam, madam. Bo to Srimoti Biswalokhi Debbarma, bo thangmani balok ya ko. Khwnagari, borok saimano, saimano. Khwnagari. 1 mas, 1.5 mas se ko bo thangmani. Bo to thanai December 5 tarikh o join khaio abini rwngnogo. He, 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 aptwi no. Ang thani details tongo. Je tabuk 5 tarikh je January ni simi tini o je Kosmi Debbarma cook ni, aro ni je samung khlai tongmani bisingo khoroksa, sorry, salsa phano bad kwrwi khe bo songwi mani bini khuktwi kok. Hingkai ma songyani waisa busu koktwma hingkai bazar shortage, bol shortage ni bagwi ma songya hwnwi nini didimoni ang thani proman tongo borok mwnang do. Abole bini khuktwi bai permani kokthai bai nini samani hingke phelai bwla ha borok mwnang. Oboisoi no bo bul sajak tei khana abo bini bepar. Hingkai tabuk nwng je samani hingkai nini didimoni, borok mwnang, please, please. Nini didimoni hingkai mane nini kok tei hingke bo tatal saka. Abono ta, bo to bo khna de. Okay, ang mani kha borok mwnang bo tatal saka do, nini kok nangkha. Bo khna de, bo to school ni head da of aroni in charge ya, headmaster ya, headmistress ya. Buji kha. Ang mani bono haka, bo bul saka. Bo kwtal, bo suti sata kisu din age bini buma sabo thwiyai. Onek dirgo din suti tongkha do. Borok mwnang ayang oyang thangya wi chwng nangmani kokno sodon khe sao do. Ang mani haka bo tatal saka. Hingke tabuk je TTADC hapangni guidelines, rules ni onujai, nwng jodi so ek sapta ba nwng to 8 tarikh o se phainai bwla na school o? 8 tarikh o. Hingkai 1 tarikh hoite 8 tarikh hingkai prai 8 din, sapta ni swkang EL CL ba osusto ni jodi thangkha hingkai staff ni bisingo jeba khoroksa senior no nai to nini singko barja khnagadi, khnagadi kok bai. Nini barja yapharna nango, nwng aborok tamo yaphar klangliya? Oh, suti o thangkai da? Nini in charge ni barja to nwng yaphai klangna nango. Oh, abo khai, abo hai do. Ang ko ani aro actually Daniel Munda hini khoroksa tongo, senior teacher. Bo to BLO. Bo tongo do, training o tongo do. BLO. BLO khe ang se sir. Okay, ang bulu kha do. BLO khe ang se do. Ekdige BLO ni bo jamela, ekdige school ni. Acha, abo to ang apni tabuk nini barja no je aro ni kwklang ke bono kwklang ya, ha ya ba na aswk se bujina muchungo sir. O, ang iko Daniel Munda no, norok barbili saka ta, norok kisa chalok laikha di, yang to osusto wng thangra ka hotat khai. Hingkhai ang kisa medical check up rok ma khainai. Please, please. Khapang ya khe ba sorkarni guidelines to authorize nango. Khuk bai sama bai wngya. Abo ang bul da sa, sir? Bulya, bulya, bulya. Authorize khlaiya apni, tar mane apni kebono salangya bai, ano hamya ta jani jeta kubui no ang bono kubui sao, sir do. Au, au, au. Nini khe nini baja khlai liya, aro apni ni kisa sak nangya wngmani kokthai nongkhor phaio. Hingke yaphangni kokthai, sir, oro soguka je police bai thana o norok mitmat wngmani kokthai. Police bai khe information mankha? Police kai bono information rikhna ta, Kosmi no ta. Apnini TTAADC hapang bai je twiduljak aroni IAS Rothinda, Roti Ranjan Babu. Roti Ranjan Debbarma, borok gwnang bai chwng malai kok salaimani ang. Apnini je thamchi ugro mejajni karone janlewa hamla datwi akromon khaina naimani office nok bisingo je, khwnangdi sir, Kosmi Debbarmano bini mokolo kwlaiwi mana khlai mani wngwi baddoye bo police naharmani yagulo se police ni thani information sogwio, yagulo apni aroni kharwi thango, o kok khe apni IAS abo bo da tatal sir? Na, abo mitha, abo bo. Hingke to police no saimannai ble sob kisu abo to. Borok gwnang Roti Ranjan. Abo to apni mane abo PSO no jogajog khainai mano, ang khe aro hangama da khaikha. Ang to khwnaba soni phainai sir, khwnagadi sir. Hingke apnini birude tabuk IAS bo tatal saka, apnini didimoni bo tatal saka, hai da? Didimoni to bo saimaya, bo phaimani. Okay, okay, bo saimaliya. Hingke tabuk IAS habano bwskango jokhon te Kosmi Debbarma justice sana thangphuru, apni aro phai akromon khakhai khakhaiya ha ya ba na bo se sir. Nini kintu staff joto aro sakhi tongo. Na, abo to osombob bepar abo to. Khlaima kwrwi. Aro IAS office o bo ang khali si thangle, ani aro kono hatiyar rok kwrwi. Apnini IAS baddoye call khai police ma naharkha, apni je janlewa hamla o bwrwini sakao khainai mantwi o kok apnini khud chini camera o tongo sir. IAS gosimang bagwi se ma swngo do, ang banok mani ya. Sadi, sadi, sadi. Hingke aphuru apni kono daga choba ari, sorry, aro walaimung achaimani rok kwrwi, police le tangwi sokphaikha hingke sara dino? Police to aro khwnadi, ang thangkha do, aro thangkha. Tamo aswk hoi hoila, hingke SMC o sadharon hoi hoila sabo bai sabo bai sir. Calling ni beparo, je calling ni beparo to abo jehetu abo SMC committee achugwi school o no ekta manage khaina kok. Hingke bo ISO tahani phai hinwi ang swngna thangkha ta. Hingke swngna thangkha hingke kok kisa kata kati wngkha. Temon da twi ostro sostro twi hangama khaiya do. Abono ta. Okay. Hingke borok gwnang paithak tai kainwi swngmung do, bisi jora naliya. Sadi. Puila je chwng koktwma thumwi phaimani yagulo tai khoroksa chini koktwma thumnai khoroksa YouTuber. Hoitoba nini amchaini nongna bo. Oh, sade, sade. Ani thani proof tongo. Nwng bono bwswk khorcho rikha? Na, riya, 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 riya. Borok gwnang nwng bai record khai kok sai tongo, phiyaba ani thani proman tongo. Ang khana bini record soho rinai. Na, riya ble, bono ang riya ble. Mane, gosi khai bul wngkha. O hasteni bwrwi bwsano bwsa hai khe nuknai, okrano mapha hai khe nuknai hinkhe ba chwng nilar khe achuknai borok gwnang, please. Jodi bul wngkha gosi khai, bul sikar khai di, haiya khai mamla wngwi mano apnini thani. Thasing Mongol Babu apni bai malai phuru sir. Jora News. Kwbangma kok saka apni a jaga o, o audio ni beparo thamchini sute ang o kok sa tei thamchini je word permani sur thangmani sir. Ba sak motok tongnani sur naharmani abo onek pherlaio, lukurok bichar khainai phiya. Apni tumung ano request khai khai, ao bul wngkha hwnwi gosi khai, ang mono viral khaiya, ang nono kok riwo hai si. Haiya khai, ang ADC government jortwi thanai sir. Ongko se, sir. O je bul wngkha, abo hima to, o je calling ni bepare. Calling thana o. Thana o no gosi laikha do, sir, please. Nini thani bo tongo, ani thani bo tongo, Kosmin thani bo tongo. Aro audio record ni kuno mention kwrwi. Nwng bai je jamela wngmani, bini je cook ni sebok keplemani, Obono twi se aro mention, aro kun jaga phano nwng bai je walaimung no to sir, sorry. Yang se sir, kukni je seplaimani, kukni seplaimano to ani to khomota kwrwi do, ang nini kwrwi abo saimankha, abo, sir, sir, please, please. Ang abono, sorry, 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 ang abono project din thaka. Nwng bai je o office o, IAS office o walaimung no twi se, aro bo norok mitbat wnglaio. Audio record ni bo kwrwi, kuk ni bo kwrwi. Ya ba? Kuk rok, kuk rok to aro tongnani kun proshno se phaiya do. Hingke nwng bai je walaimani, nwng thani khoi khula nwng saya da. Abo paijak. Aro audio record ni kuno mention kwrwi sir. Recording rok. Audio record ni kuno mention kwrwi. Kuk ni bepar o bo do ang saimaya sir, apni interview nahadi do kisa. Obossoi. SMC committee ni chairman rok bai, ha, interview nahar khe belai chanai do. Khana ba sani khana khe ta kese kok sar do. Sir. Mo thanai rogo nini kunu rwngnok ni sajaknani abo hai order rok phara phaikha yakhe ba transfer rok. Oh, sir, abo khe ta punishment transfer da hin tam hin dolayo ika nang ko ma khable. Dolayo. Hingkai punishment transfer hin ta. Join, join mane join kha khaino kha khaiya ta o wansugwi tong khuta do. Okay, sir. Okay, okay. Aswk bujina nangya. Hingkai sir tabuk ang khe kubui kok swngo sir do. Sari, sari, thik no tongo. Nwng uskango Agartala thangkha na? Agartala thangkha. Okay, okay, sir, aswk ni batha gari. Nwng khoroksa swk bai o beparo kunu kok da wngkha ya khe ba kok da salaikha? Kok rok to salaikha, rang puisa rok khe riya sir do, atwi. Sorry sir, ang to nono rang ni mention khaiya ku. Kuno ang nono oro to just o jinis no twi tok da wngkha ya khe ba kok da salaikha, abo se swngo, ang to rang o thai ko bai khe abdi rang phatsa phaiba. Abni ni channel o nugwi se sajak tingkha do akon, sorry sir. Hingkai aboni swkang, aboni swkang khoroksa o je cherai ang bini bung maya. Abni bono kisa phano khorcho rima kwrwi da sadi. Ang thani khe proman dong. Na rima kwrwi, rima kwrwi. Hingkhe tabukno mo patimungno twi sir. Obo chini society o kaham da haya nwng khoroksa master wngwi. Bono to ang kunu atwi khorcho potro rok rima rok kwrwi. Dok khana abo to ang apni nugano proof to ang proof sara kok saya sir. Hingke tabuk apni obono sompuno bul da gosi. Hai khe chwng kubui naituknani ma chaitoknai bul gosi khe ba obono chwng muthubwi rwnai hai se. Ekdom kubui mo sak bai sak hisabe swngkha. Abo to khna gari sir. Bul to o je songko ang tam khai bul gosinai. Hingke tam khai gosi ang nai sagari sir. Abni bo bul mane amni to khna gari khna gari sir. Okay, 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 buji kha. Apni jehetu sari kha sari. Nini apni to waire wai, waire wai YouTube o phaimani kokthai kaisa kaisa channel o kaisa kaisa kok. A dino saka kaisa kok, tini saka kaisa kok, phoning interview o kaisa saka kaisa kok. Chwng jotono toitho khlai tongo, nugui tongo, lukurokbo nugui tongo, sir do. Hingke tabuk tini je nwng samani borok mwnang Mongol YouTuber je nini aro thangmani ang nai tongo. Apni saka joliwi sajak twi wngkha. O audio record ni je aro ni je manmani sur ba joliwi kok samani sur abo paikha bichar khe. Abo to paikha, abo punorai uthapon khaina kok ya. Ei je nini mane o to calling soling somosto kichu jamela. Abo apni si apni hin je jamela abo paikha bele. Kosmi Debbarma to obono twi no bar bar, bar bar kok silsai tongo. Obono twi no mamla bo khainai. O koyekta dino obo haino chwngno kok rijak, ringjak si chwngno. O jamela to sir. Ha? O jamela to paijak abo kwcham bo tabuk kintu. Sir, Agartala, sorry, sorry, sorry. Hotat koriya sir, kisa Agartala o thangphuru. Kisa sai da mano sa bai tok nwng sa bai kok salai o matter o. Na, khoroksa borok bai malaikha, hingkai ano khoroksa number sabo sir abo? Hingkai bini bumung le ang bo maya do. Chehara bo bahai? Chehara kai kusu, kusu cherai no do. Mane bini hai tai bo bahai? Hai tai khai bini hai rok khai otoi keram kolokma ta kusu. Keram kolok na? Boyes kom no do. Sir, bo jaga thang kok salai, bo jaga tamo ang sai mano. Kubui kok sakai chwng muthub rwnai hai si. Bini bumung to, ang bini bumung to maya do. Apni da ring, bo da ring, bo da ring har. Bono, bono, bono phai di hinai. O matter o no? Iya, mane nwng bai kisa interview nahana nangwi sao ta. Okay, hingke nang naharkha sir interview? Interview nahaliya ble bo. Nahaliya? Ano yang, bo interview nahaliya ble, yango Paritosh Debbarma hin kwrwi da. Ha, bo se interview nahar si ble. O, Paritosh Debbarma bai o borok kwrwng laijak da, yakhe ba borok o house ni da? Bwtwi bo bo hai. Mane abo house to bongni Paritosh ni khai, mane chwng to chwng kwrwng laijak no hin sa ta Paritosh ta. Bo to phaiya, Agartala ni o borok to phaiya. Hinkhe Paritosh sa ta chwng ekui no. Chwng ekui no hin sao aswk no ang bujio ta. Tar mane Paritosh saimano je bekti bai apni thang malai kha na? Paritosh to a je Agartala ni o borok. Ang bono jiboni waisa bono nukya kho. Adini nugo, hwnkhe thik ase, interview. Bini phone number tong sir, apni bai kwrwngmani jehetu phone number tong kok tongo. Interview nwng ko chwng naharnai apni ni aro thanai school o hin sai rohor ta bo ano. Apni ni to kok duk bai phone bai kwrwng khna bla o borok na. Bini phone number tong sir? Phone number to tongo bini. Okay, ang nwng bai moni kok samani yagulo ang tei call khlai anw. Hingke tabuk apni bono sompuno bul gosiwi naharya na sir? Bul to khna gare. Je mo tabuk je wngko bai kai ang tabuk. Lukurokni comment ni unujai sing kok sai tongo sir do. Ang je o tabuk sir. Ang je ani ekjon teacher ni Phiya ba, sir, toilet cleaner khaina khoroksa IAS officer, sorry, oho, IAS officer kok soito sai tongo. Abono apni oswikar khlaio. Nini staff didimoni kok soito sao, abono apni tatal hino. Nwng bai to borok kunu jati dusuman kwrwi, walaimung kwrwi, tangwi nini against thanai ba borok sir? Abono kunu ongko kwrwi. IAS bo, bo saiman ble PS o thangwi aboni je, o je gulujuk. Je o matter no twiwi already paikha, IAS bo saimano. Mimangsa khai paikha je, ei je tamungwi tabuk ekhalai phai sir, abo no mane ekhalai wngma karon khai bini pesone je sabo tong, bini background wngkha, bini background no sabo je chukli swngnai tong, abo apni songno kisa todonto khai nai mano, karon to nainai hinkhe tabuk paithago obono swngmung apni rwngnok, Munda bostini rwngnokni tabuk kuk hebok manai hinkai Rishikesh nini SMC committee chairman ni bihik mankha ta na? Sir. Okay. Hingke Rishikesh khe nini SMC committee ni chairman? Chairman. Okay, okay. Hambai sir, jora namang khe. Hambai, hambai, hor kaham sir.